Bahay kisah pugay mana sumusumanay di suno bunso ngay di nin kao omor tong sa oseng sharo piritang nay Jishu ni kogo Sengsak nangisa Bahay kisah pugay mana sumusumanay di suno bunso ngay di nin kao omor tong sa oseng sharo kogo sengsak nangisa bahay kisah pugay mana Sengsarni gorong ngaluge Subray no sengmui mano Bahay kisah pugay mana sumusumanay di suno bunso ngay di nin kao omor tong sa oseng sharo piritang nay Jishu ni kogo sengsak nangisa bahay kisah pugay mana Sengsarni bebado
예수니 거거 승살 나그 있음